дәстүрчі болушының істеген инсан әсасынан кешті ұқылашын еман көріші керек. Кечіні ептеп, дәм алжақ болса, күндіз күнні де көпірак дәм алушы керек. Дәстүрчі болушы ғаясы, мен кішкен уақытымнан компьютерні ічіне қызы қарадым. Компьютерні полностью зборкасынан таладин дәрежеде біліп алдым. Онан кейін өзі компьютерге қызыққанына себепі программирование үргеніш келді. Кейін оны ічіне керіп көргенден кейін маашлары білен данышық көрдім. Маашлары маңа яқты. Бір ел әвәл Android дәстүрләшінің үргені бір өрдім. Кейін компьютерім білен проблема болып қалды. Слабый компьютер өтіше мәжбұр болдым. Шыннан кейін бәрібір бекудадан қай кетмейін деп, YouTube-тағы видео дәрістеден веб-ні үргендім. Веб үшін үнче көп нәрсе керек мінәседі. Адди блокнот білен нормальный браузер баса болды әді. Инде дәстүрләшіні үргенімінде бірген балылары мәслахатым. Әлден бесплатный какой-то урокланы алып көріңілі, бәрі бір 100%-лы гарантия білен айтаман, оқытушыларыз болмайынша, жалы программист болып білмейсілі әкен. Ләкін ұлы дәрсіклерін көріп, оқытуш сайласаңызлар, башында какой-то білімейіз болады, нерден башылашыны білесілі, ноудап тұрғанын сәл-сәл босадам түшінесілі. Шын үшін әлдіңден какой-то бесплатный видео дәрсіктің көріңді әмдесе, оны көрген вақтыларызда сілер шы сақа бойынша ішлеп білесілер мі, білмейсілер мі, шыңа шақында азырақ босадан мәлумата еге бұл баласылы. Мотивация доғрысында, үнді мотивация ұстағын, шындадан кешті ұқылаша ятыштан әлдің, қатты қарған босамам, Шу келлен бірінші мәрте клавиатура дейінше ұқыланман деп көрмін, шу келлі асылық кетеді, асылық кетеді. Лекін клавиатура деймесе, есапмес, янымда түші спальненім янымда, шу компьютердан түшіп ұқылақ қалама қарғанымды. Шу илач барынша шу ішлерішіні тезләштіріші әрекеті тұрпман. Хазырдан заказ алышай интелі бүріпмен, Upwork, Work, кейін Россияны, Юду деген фрилансерлік сайтлары ба. Ашылы да заказ алышай әрекеті тұрпмен, әлі чықмады дағын заказлы. Шундадан интервью.